Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua, cov zoo niam zoo txiv zoo tij zoo viv zoo nkauj zoo muam zoo tub zoo kiv na. Hnub no hnub tim 17, 3 hlis ntuj 2022 na. Hmoob tuaj tug yuav tuaj nrog ib tsoom me zoo phooj ywg cov zoo tub zoo kiv zoo tij zoo viv tham txog ob nqe lus na. Ua ntej yuav tham no, thov cov niam cov txiv cov tij cov viv cov tub txawj ntxhais ntse cov zoo niam zoo txiv cov tub tshaj lij nej lub siab txias txias nej xav yog yog rau rau ho zam lub txim thiab os. Hmoob tuaj tug yuav tham ob nqe lus no mas tham rau cov tsis nco qab xav, hais tag mam xav xwb ua no na. Thiab twb ua yuam kev lawm mam xav xwb ua no na ib tsoom zoo phooj ywg. Tshuav qee leej qee tus nej nim no haj tseem xav tau khuam ntuv ua rau lub neej los lwj siab mas nej hnov Hmoob tuaj tug cov lus no mas nej cim ntsoov os. Mas nej yuav sov siab tuaj na ib tsoom zoo phooj ywg nyob lub ntiaj teb no. Lub qe mas ib tsoom me zoo phooj ywg na, tsis hais niam hais txiv tsis hais tub hais kiv tsis hais tus loj dhau tus me, yeej paub tias poob lawm ces yuav tawg ua no na. Ces tus twg los yeej has xam zoo zoo xwb ua no. Ces kom lab nis tej zaum tsis nco qab huam tov huam muaj poob ces cas peem thiaj tawg lawm xwb ua no na. Mas peb txoj me kev hlub ib tsoom me zoo phooj ywg na, tsis hais niam hais txiv hais tub hais kiv tsis hais tej nkauj tej nraug, tsis hais tej txwj tej nkawm tej nom tej tswv laj mej pej xeem, peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces txoj kev peb ntshaw thiab sov peb lub siab, peb ciaj neeg rau lub ntiaj teb no ces txhua txhua tus ntshaw tib nqes xwb na. Ntshaw txoj kev hlub kev zoo, kev sib hlub sib txhawb xwb os, tsis hais txwj hais nkawm, tsis hais nkauj hais nraug, tsis hais tub hais kiv, tsis hais niam hais txiv, tsis hais nom hais tswv laj mej pej xeem, tsis hais phooj hais ywg. Ua neej nyob lub ntiaj teb ces tib txoj kev peb ntshaw xwb os. Yog peb no twb ntshaw twb nim no sov sov siab ces tib yam ntawd xwb. Yog li ntawd ces peb yuav tau uv na. Ces peb uv peb txhob ua dhau me me xwb ces peb tsis uv, peb muaj dhau lawm ces yuav zoo li lub qe yuav tawg mus ua no. Txoj kev hlub thiab kev sib zoo na, ces thaum zoo li lub qe tawg lawm no ces yuav ua lub neej lwj siab rau ntiaj teb ua no na. Ib tsoom me tub me ntxhais muaj qee leej qee tus nej ho tsis thoob tsib tau nrog los hnub no nej hnov Hmoob Teej Tug cov lus no lawm no ces nej muab kaw kiag nej lub hlwb na. Tej thaum nej npau taws nej ua kom dhau nej muab xav hais tias me me xwb, yog yus ua dhau qhov no lawm ces txoj kev hlub yuav plam, yuav tawg lub qe mus ua no, ces tau tuav ruaj ruaj txoj kev hlub na. Ces nej muab uv ib me ntsis ces twb txias ces nej muab saib twb tag yaj xam lawm thiab ua no. Ces txoj kev hlub ces nrog nim no txoj kev uv nyob rau lub ntiaj teb ua no xwb os. Ces yog peb ntshaw yam zoo no ces peb uv ces txoj kev hlub no ces ib puas tsav yam tsis dab nyiaj txiag tsis dab vam meej dab txawj ntse dab nim no tuaj dag tuaj zog nyob ntiaj teb no ces ib puas kaum tsav ces tshwm sim tag huv tuaj ua no na, me nyuam Hmoob na. Ces Hmoob Teej Tug thiaj muab cov lus no faj fam rau ib tsoom me zoo Hmoob thoob ntiaj teb cov tsis thoob tsib tau nrog los thaum nej hnov Hmoob Teej Tug cov lus no lawm ces yam nej ntshaw thiab yam nej sov sov siab thiab nej lub ncauj hais tau tab sis lub siab ua tsis tau mas nej xav kiag tias ua li Hmoob Teej Tug hais na, yog yuav muab dhau qhov no loj lawm no ces yuav tawg mus no na. Ces txoj kev hlub yuav plam mus ces yuav zoo lub qe yuav tawg ua no. Ces nej muab uv kiag ces txoj kev hlub ces nrog txoj kev uv nyob ua no. Ces peb muaj txoj kev uv txoj kev hlub nyob txoj kev hlub zoo lawm ces ib puas tsav yam yuav tawm tshwm sim tuaj ua no na. Ces txoj kev ntse kev vam meej kev muaj nyiaj muaj txiaj tsim txiaj ces sawv tag nrho los rau ntawm txoj kev hlub kev uv kev sib nav sib thwm los xwb ua no na. Ces Hmoob Teej Tug thiaj muab ob nqe lus no faj fam kom me nyuam Hmoob nyob lub ntiaj teb, txhua tus me nyuam Hmoob mas hais rau ib tsoom zoo phooj ywg thiab cov me tub me ntxhais na, nej cim ntsoov os. Muaj ib tug yuav txiv muaj txwj muaj nkawm tshiab ces tus loj dhau tus me tus laus dhau tus hluas los lo lus kawg ces yeej neb sib sau ces neb sib hlub xwb ua no. Txhua tus ntshaw lo no tab sis mas tsis muab kaw lub hlwb ces uv tsis dhau ces thaum kawg thiaj plam mus lawm ua no. Ces thaum nej paub li no lawm ces nej cim ntsoov na, yuav tau uv xwb os, me me ces neb uv ces yaj xam lawm ua no. Ces txoj kev hlub ces nrog txoj kev uv na, tsoom zoo phooj ywg. Hmoob Teej Tug muab faj fam no rau nej cov tsis tau thoob tsib tau nrog los hnub no hnub tom ntej ces thaum twg nej yuav xav txog qhov yuav ua kom dhau ces nej cim ntsoov tias uv ces twb zoo lawm no ces txoj kev hlub ces nrog txoj kev uv nyob ua no na. Ces Hmoob Teej Tug ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias cov zoo niam zoo txiv zoo tij zoo kiv zoo nkauj zoo muam tub tshaj lij, txawj sib hlub sib zoo los muab leej twg txhawb nqa nej na, kom nej zoo ntxiv thiab sib hlub ntxiv thiab yiag ntxiv thiab haj yam sov siab thiab nej haj yam vam meej ntxiv. Nim no muaj a naj muaj meej mom ntxiv os, ho cov tsis nco qab xav los hnub no nej hloov rais lawm na. Ces hnov Hmoob Teej Twg cov lus no ces nej nim no yuav cim ntsoov tseg rau nej lub siab lawm os. Hmoob Teej Twg los ntsib nej li no xwb, ces lwm hnub Hmoob Teej Twg muaj sij hawm mam rov qab tuaj ntsib peb cov me nyuam Hmoob nyob ntiaj teb no dua na. Hmoob Teej Twg ncaim nej lawm, nej sawv daws noj qab nyob zoo mam sib ntsib dua na, mog ib tsoom zoo phooj ywg cov me zoo Hmoob na.